kainutan, tamayo po sa mga sisters. Paki-fill up man po so seats in front. Binang. Sound check, sound check. Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving, dolot ni El Mosel and family. Pasasalamat, dolot ni Sis Nene del Rosario and family. Thanksgiving, dolot ni Sis Lagring. Pasasalamat sa gabos na grasya asin biyaya, dolot kan Alinyarte family. Thanksgiving for all blessings received offered by Sis Celi Delgado. Birthday Thanksgiving offered by Vanji Alano. Birthday blessings of Sheldon offered by Sis Lagring. Thanksgiving and birthday blessings for Maria Faydona Rodriguez and Arnaldo II Bunyag offered by Sis Benang. For good health and for more blessings of Ronan Robredo and family. And for the
Wildfire in Australia to stop, Dolot ni Sean Robredo. For safe travel of Lani and Lance, offered by Bahamonte family. For good health of Rosalia Asense and Janet Villafuerte and family. For good health of Viel Maria Rodriguez, Maria Faye Donna Rodriguez. For safe travel of Jaime Rodriguez. For good health of Arnaldo II and Arnold Corby Bunyag. For good health of Cindy Compuesto and her baby, offered by Bunyag family. For fast recovery of Vilma, offered by Sebelia family. Misa pasasalamat para sa gabos na kalag sa purgatorio, Dolot ni si Salve Cabral. Thanksgiving and petition and for all the souls in purgatory, offered by Sis Mila Rubio. For the eternal repose of the souls of Flor de Lisa and Luciano, offered by Adi Delgado. And for the eternal repose of Lairana, offered by Franz. Ngunya na Domingo ang solemnidad kan Epifania. An manifestasyon o an pagpahiling nin kagurangnan, paladan itong mga nakahiling asin nagtubod, siring kan tulong hadi. Nahiling ninda si Jesus, na iyo ang ilaw nin kaligtasan. Si Jesucristo mananggad ang ilaw, na nagbabanaag sa kadikluman nin kinaban. Idolot niya to sa misang ini ang satuyang regalo nin bagong pagkabuhay. Magin ilaw kita nin kabanalan asin katanosan sa satuyang kapwa. Ang satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Father Ryan Fenis, Parish Priest kang St. John of the Cross Parish, Agdangan, Baaw. Matindog po kita, asin awito niya to an awit sa pagpuon. Sangaran ka nama asingkan aki asingkan Spirito Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nenta, an pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Spirito Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akon tan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asing sa indo mga tugang, tinagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asing sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, dani na Virgen, sa gabos na Angeles asing Santos, asing sa indo mga tugang, nakipamigbi sa kagurangnan tag Diyos.
Maherak manlugod sa to, ang Dios na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkuran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. Diyos Ama sa langit, sa liwanag din sarong bitoon, ipinahayag mo sa banwan ang sa imong bugtong na aki. Sa liwanag nin pagtubod, dara kami sa imong kamurawayan. Sa langit, ininahagad me, huli kay Jesucristong kagurangnan mo sa imong aki, na naubuhay sa nagahade, kay bamo asing kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapasabot sa babasahon, an manunungod sa kamaotan na lugod, an gabos na tao, makaiba sa pagbaklay, pasiring sa nagbabanaag na liwanag. An mahal na Diyos nagpahiling sa to sa paagi ni Jesucristo, an liwanag sa kadikluman. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw nin kabuludan, ang mga bitis ka nagdadara nin marahay na bareta, kan nagbabalangibog nin katuninungan, nagdudulot nin kagayagayahan, nagrurukyaw kan kaligtasan,
dangan nagsasabi sa Sion. An sa indong Diyos, iyo an hadi. Dangugan nindo an sa indong bumangon ka sa Jerusalem, asin luminwanag, duminatong na an sa imong ilaw. An kamurawayan nin kagurangnan, minasirang sa imo, minsan ngani ang daga, natatahuban pa kan banggi, ang mga banwaan, natatahuban pa kan diklom. Sa imo minatindog ang kagurangnan, sa imo minapahiling ang sa iyang kamurawayan. Ang mga banwaan, minadolok sa imong liwanag, asin ang mga hade, sa imo nagliliwanag na banaag. Itingkalag mo ang sa imong mga mata sa palibot. Ang gabos, nagtitiripon asin nagdudurulok sa imo. Ang sa imong mga aking lalaki, hali sa harayo. Ang sa imong mga aking babae, dinadara sa mga takyag. Ini, maihiling mo asin sa imong ikakaugma. Magsusupay sa kaugmahan, hulit taan mga kayamanan sa dagat, mapapas sa imo, asin mga kayamanan sa banwaan, maabot sa imo. Maabot sa imo, dakul na mga kamelyo, hali sa Midian, asin sa Efa. Ang gabos sa Seba, madatong, magdadara nin bulawan, asin kamangyan, asin maawit nin kaumawan sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. O Diyos, itoo mo sa hade ang kahatulan, sa aki kan hade ang sa imong katanusan. Nganing matanos na hatulan niya ang sa imong banwaan, asin ang sa imong mga dukha, matanos na hatulan. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Sa iyang mga aldaw, mamumurak ang katanusan, asin katuninungan, sagkod sa sulnop na ang bulan. Magahadi siya, puon sa dagat, sagkod sa daga, puon sa dakulang salog, sagkod sa puro nin daga. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Mga hade, hali sa Tarsis, asin sa mga baybayon, mabayad nin buhis sa iya. Mga hade sa Arabia, asin sa Seba, madarang mga dulot sa iya. Sa atubang niya, gabos na hade, maluhod, gabos na banwaan, malingkod. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Ipinapasabot kan babasahon sa statuya na ang Diyos namidbidan ninhuli ki Hesu Kristo, bako sanang sa piniling banwaan, kundi man sa gabos na katawohan. Kita nahali sa kadikluman, inaapod nin mahal na Diyos, na maging makusog sa pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Sa paghuna ko, aram na nindo ang grasya na ipinaniwala nin Diyos sa kuya, mapadapit sa indo. Sa paagi nin sarong kapahayagan, ipinapamidbid sa ko ang misteryo na ipinaliwanag ko pa sana sa inda. Ang misteryong ini, nangunyan ipinahayag sa tabangkan espiritu. Sa iyang mga banal na apostoles, asin
profetas. Kaitong panahon, dai ipinapamidbid sa kiisayman, ang misteryo na ang mga pagano, mga kapwa tagapagmana, mga kabtang nin saro sa nang hawak, asin kaayon sa saro sa nang panuga, ki Kristo Jesus. Huli sa Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus namundag sa Belen nin Judea kan panahon ni Hadeng si Herodes. Huli kaini, duminatong sa Jerusalem ang mga mago, hali sa sirangan, asin naghapot. Sa indamundag an hade kan mga Hudiyo, nahiling mi ang pagsirang kan sayang bituon, asin napadigdi kami sa pagsamba sa iya. Pakadangog kaini kinabana an hadeng si Herodes, asin hinapot kung sain mamumundag ang Mesiyas. Simbag ninda sa Belen nin Judea, siring sa nasurat kan propeta, asin ika Belen, daga ni Huda, ika bako ang pinakasadit na banwaan nin Huda, sa imo magikan ang leader na iyo ang magiging pastor nin sakong banwaan Israel. Hilom na ipinaapod ni Herodes ang mga mago, asin naaraman sa inda kung kasuarin nagsirang ang bituon. Sinubol niya sinda asin sinabihan, paduman kamo, asin hanapon nindo an omboy. Kun mako anindo, paisihon nindo ako, ta ako man maduman, asin masamba sa iya. Sa sinabing ini kan hade, nagralakaw sinda, asin uya na ang bituon, na nahiling ninda sirangan, na inginotan sa inda, sagkod na uminuntok sa tangod, kan kinamumugtakan, kan omboy. Ikinaugma ninda, na nahiling giraray ang bituon. Paglaog din da sarong nakuan ninda ang omboy, kay ba si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda, asin nagsamba. Binuksan ang mga dara, asin nagdulot nin bulawan, kamangyan, asin mira. Sa pangiturugan, pinatanidan sinda, na dain na magbalik kay Herodes, kaya ibang dalan an sa indang inagihan, pagpulit ninda sa saindang banwaan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo. Mga tugang, sa tuya pong ipinagsisilibrar ang solemnidad kan Epifania kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Ang tataramon po mga tugang na Epifania, buot sabihon, manifestasyon, o kaya pagpapahayag, pagpapahiling, kan umboy na si Jesus, sa bilog na nasyon, sa bilog na kinakban. Asin,
Papaano na ipahayag ni Jesus ang sa iyang sadiri sa gabos na katawuhan sa bilog na kinaban. Sa paagi po mga tugang kan mga nagbisita o nagsungko kay Jesus na sa tuyang kagurangnan. Traditionally po mga tugang, ang Epifania kan sa tuyang kagurangnan, iyo po ang sinasabi niya tong Three Kings, di ba? Kaya nga ni, nagigreet po kita sa lambang saro na Happy Three Kings. Pero ang hapot mga tugang, mga hadi daw talaga ang nagsungko o nagbisita sa umboy na si Jesus. Kung babalikan po niya to mga tugang ang Evangelyo na sa tuya pa sa nang nahinanyog, bako pong mga hadi ang nagsungko sa satuyang kagurangnan. Sabi po digdi sa Evangelyo, mga mago, buot sabihon, wise men, mga lalaki na madunong. Sabi pa nga ni mga tugang duman sa kuyang nabasa, asin na pag-adalan, they were astrologers, di ba? Ninhulita may kaaraman po sinda manunungod sa astronomy. Kaya nga ni ninda, natunton ang kinamumugtakan kan umboy na si Jesus, ninhulita nabasa ninda, ang tanda, ang sinyal na sinasabi kan dakulaon na bituon, di ba? Kaya wise men from the east, mga mago na hali sa sirangan ang nagsungko sa satuyang kagurangnan. Three kings sabi ninda, pero bako man palang mga hadi, kundi mga mago na hali sa sirangan. Ang hapot giraray mga tugang, tulo daw talaga ang nagbisita sa tuyang kagurangnan. Kung babalikan po giraray niya to mga tugang ang Evangelyo, dahil man po sinabi kung talagang tulo o ang eksaktong numero kan nagbisita sa iya. Ang sabi po digdi, mga mago na hali sa sirangan. Buot sabihon, pwedeng 2, pwedeng 3, pwedeng 5, pwedeng 10 ang nagsungko sa satuyang kagurangnan. Pero taano po mga tugang ta sinabing 3? Ninhuli siguro sa mga regalo na daradara kan mga mago na nagsungko sa umboy na si Jesus. Sinasabi po digdi mga tugang na may daradara po sindang tulong regalo. Gold, frankincense, and myrrh. Bulawan, kamangyan, asin, mira. Asin ini po mga tugang may mga simbolismo po ini. May mga kahulugan po ini. Halimbawa, ang gold, bulawan, minasimbolo kan kingship kan satuyang kagurangnan. Buot sabihon, hade ang satuyang kagurangnan. Kaya aram po kan mga mago na ang sa indang bibisitahon ang umboy na si Jesus sarong hade. Kaya inaapod niya to siyang hade kan gabos na hade. Hade kan bilog na kinaban. Kamangyan o kaya frankincense. Ini po minasimbolo kan pagkapadi kan sa tuyang kagurangnan. Siring man, ang kamangyan minasimbolo nin prayer. Kaya siguro nagpapahayag man ini kan pagka-Diyos kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Asin mira, ini po isinasalak o nagiging kasangkapan sa pag-imbalsa mo po ningadan. Kaya ang mira, maabot an aldaw na ang satuyang kagurangnan na si Jesus masakit, magagadan duman sa krus, asin pakatapos nin tulong aldaw, siya po mabubuhay liwat sa mga gadan. Masakit asin magagadan ang satuyang kagurangnan, ta sa paaging ini mga tugang, ililigtas niya ang gabos na katawuhan. Asin tatabangan niya kita na makabalik kita sa tuyang ama na yaon sa langit. Mga tugang, ano po ang rason? Taano-taan mga mago na hali sa sirangan, buot magsungko sa umboy na si Jesus. Maliwanag po mga tugang na sinasabi digdi sa Evangelyo, masungko sinda kay Jesus, tanganing magsamba sa satuyang kagurangnan. So buot sabihon,
aram ninda, aram kaining mga mago na hali sa sirangan, naan sa indang bibisitahon, an sa indang susungkoon, Dios. Diba? Nagsungko sinda, tanganing magsamba sa umboy na si Jesus. Totoong tawo, asin totoong Diyos. Mga tugang, ano po ang simpleng mensahe kaini sa lambang saro sa satuya? Yaon po kita, nagkakatiripon sa pagselebrar kaining Santa Misa. Yaon po kita, nagpapangadji, ninhuli sa katuyuhan na magsamba sa mahal na Diyos. Nagpapakamabuot kita, naghihingowa kitang magpakabanal, kinukuyog niya to ang mga tugon kan mahal na Diyos. Pinapakarhay niya to ang satuyang relasyon sa tuyang kapwa. Ninhuli tabuot niya tong magtaonin omaw sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Mga tugang, inilugod na pagsamba, asin pagtaon niya tong omaw sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Tunay mananggad, hali sa bilog niya tong buhay. Hali sa satuyang puso. Tunay mananggad, ini magdara sa satuyang pagbabago nin buhay. Diba? Kaya nga ni kita nagsisimba, kaya nga ni kita nagpapakabanal, tabuot niya tong magbago kan satuyang buhay. Asin buot niya to na maging instrumento man kita kan mahal na Diyos sa pagbabago kan ibang tao. Awot pa man lugod, makuan niya to ang tunay na bituon, ang tunay na star sa satuyang buhay. Mayong iba, kundi si Jesus na satuyang kagurangnan. Bako lugod kita ang maging star, di ba? Saro sana ang dapat na maging star kan satuyang buhay, ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Ang tunay na kayamanan na magdadar sa tuya sa buhay na daing sagkod. Amen. Matindog po kita. Nagtutubod ako sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin day nahihiling, asin sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Dios, asin namon dagi kan sama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halik sa kalangitan. Asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagteos sabkod sa kagadanan asin ilubong. Asing kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asing suminakat sa langit, nagtutukaw sa tokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansayang kahadean dayang katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asing kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay bakan Ama asing kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin saro, banal katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Mabibigita sa Ama niyato na yaon sa langit, ipinahayag niya ang sayang bugtong na aki, liwanag nin mga banwaan, tanganing ang gabos na mga tawo, magin mga aki kan Dios, asin magkamit kan kamurawayan, kan sa iyang kahadean, ang satuya pong simbag sa lambang pag-arang, himatea kami kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Ang simbahan na iyo ang tinugon na maghulit asin magdarakan mga tao kay Jesucristo para tubos nin kinaban, mamibig kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. An mga daing pabunyag, an mga daing pagtubod, na makuanin daan dalan, an katotoohan asin an buhay, na iyo si Jesucristo, hade nin gabos na banwaan,
mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. An sa tuyang banwaan, na makautob kan sa iyang misyon, sa pagbalangibog kan pagtubod, digdi sa satuyang runa, mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. An mga misyonero, na an sa indang kapagalan asin kahigosan, pahalagahan asin tabangan kan mga Katoliko, sa bilog na kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Nakitang nagsusunod kay Kristo, makanood na magkasararo asin magkaminurootan, mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Diyos na makakamhan, danay an sa imong pagtabang samo, nakikamaherak kami na an ilaw na sa imong itinalaga sa pagpahayag sa mga banwaan, magliwanag sa inda tanganing magtubod na ikaantunay na Diyos asin sa imong sinugo sa Jesucristong kagurangnan yamo. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po kita. Magpamibay ko mga tugang talan sa ko asanin sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, akuan sa mga tulot, bako ng bulawan, kamangyan asin mira, kundian sa mong pagtubod, pamibi asin pagkamuot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Hulit ang unyan, ipinahayag mo diyan kay Kristo, ang misteryo man sanakan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatawo, ming magagadanon, binago mo kami sa kamurawayan, kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya, kay bakan mga angheles asin arkanheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos langit no na hukbo,
Nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daig tapos na nagsasabi. Maluhod po kita. Kagurangnan, ika na ngadan banal, burabod, ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya malin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Geromdoma kagurangnan an sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, geromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos, nagayto pa na kapagayagaya sa imo,
magganigong magin kairas kan buhay na dayeng kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiba niya, asing sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kami nakaligtas na tugon asing pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan mogmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagalingan sa mong mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburongyog, sosog sa imong kabutan. Ika naubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuinungan kan kagurangnan, danay na mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, nin katuninungan. Peace be with you.
Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindog po kita. Mamibi kita. O Diyos, danay asin minsan saen, tabahin kami kan sa imo langit non naliwanag, tangaling malinaw ming mahiling, asin maludok ming sambahon si Kristo sa misteryong ini na may pagtubod kan mga hadi na nagsamba sa iya. Huliman sa naki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po muna ng kadikit na panahon para sa pagpasalamat. Pasalamatan tapuan sa tuyang celebrante ngunyan na si Father Ryan Fenis.
Ang sa tuya pong mass sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family asin ang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman po ang lectors, asin lay ministers, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa inyo gabos. Pasalamatan taman po ang management and staff kan PBN TV5, asin Sky Cable, sa padagos na pag-air kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN TV5, asin sa Converge Channel 10. Imbitado po ang gabos sa ginigibong prayer meeting kada Huwebes, alas 6:30 hanggang alas 8:30 nin Banggi, digdi sa CRC Center, kataid lang po kan Archbishop's Residence. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.